بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу, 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 Аллагь. Къардашлар, бизге сююнч айлар гирип тура. Рабиул аввал ай. Бу ай, къардашлар, гирмек булан Иса алайгьиссалам гечинип бир 500 йыллар гетген сонг, 500 йыллар, бираз о якъдан, бу якъдан, 500 йыллар халкъ яшагъан пайхаммарсыз. Иса алайгьиссалам гечинип, 500 йыллар халкъ яшагъан пайхаммарсыз. Кёп йыл, 500 йыл динни унутгъан, бары да жагьилиягъа гирген, къардашлар. Сиз билесиз, пайхаммар гелгенчеге нечик пасакълыкъ болгъан. О пасакъланы бирлери, къыз тувса, эркек эркекге саналмай болгъан, ону гёмме тарыкъ болгъан савлай. Къатын гиши бойдан бузулса, халкъ арада яшамай болгъан, арангъа чыгъарта болгъан. Олай нече-нече адам чыдап болмайгъан замандан болгъан шолай вакъти. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу ай тувмакъ булан савлай дюнья алышынгъан. Бугюн не гюндюр деп айтамсагъыз, пайхаммарны тувгъан айы дагъы, савлай дюнья алышынгъан, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъандокъ 1000 йыл жабардан чыгъып турагъан газны йимик шо яллап турагъан 1000 йыл. Кёп зат, къардашлар. Бир керен де сёнмеген зат. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чыкъгъан заманда шолар сёнген, бирлери де ер тербенген, сув алгъан, сув алып турагъан ерлери къургъакъ болгъан, савлай дюнья, къардашлар, пелекет тюшген Расулуллагь тувмакъ булан бир. Шо тувгъан ай, къардашлар, бу ай. Шону учун шо айны бираз айрыча сыйлажакъбыз, иншааллагь, Расулуллагьны гьюрметинден. Къарагъыз, къардашлар, Маккада пайхаммар тувгъан. Маккада тувгъанда Мадина Ясриб деп айтыла болгъан. Мадинагъа олай сыйлы болмагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам онда тувгъандокъ, пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа баргъандокъ, Мадина болгъан дюньяда, къардашлар, экинчи ерде межит къурулгъан, шолай сыйлы ер болгъан. Расулуллагь бармакъ булан. Ону учун Расулуллагь тувгъан айын да шулай айрыча сыйлажакъбыз оьзге айлардан эсе. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Аллагь айта: «إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». Къардашлар, пайхаммаргъа макътав эте янгыз бусурманлар, янгыз малайиклер тюгюл, къардашлар. Аллагь айта: «Мен де саламан». Аллагь оьзю де саламса, пайхаммаргъа дуалар этемсе, яхшылыкъ ёраймса, малайиклер де саламса, биз салмай болабызмы, къардашлар? Аллагь айта: «Гертиден де Аллагь Есибиз оьзю де, малайиклер де пайхаммаргъа салават сала, гьей бусурманлар, сиз де салыгъыз». Пайхаммаргъа Аллагьу Таала бизге буюра, салават салыгъыз деп, приказ. Бизге буйрукъ этген Аллагьу Таала, салават салыгъыз деп. Салават салмакъ, къардашлар, булай приказ буса да, тек мунда сюннет приказ. Сюннет приказ. Тек Аллагьу Таала буюргъан затны этмек, къардашлар, о таза бусурман адамгъа о уже борч, къардашлар. Расулуллагь айта, къардашлар, алайгьиссалату вассалам: «Магъа салават салыгъыз. Магъа салават салмакъ сизин гюнагьларыгъызгъа кафаратдыр. Сизин этген амалларыгъызгъа закатдыр. Ким магъа 10 керен салават салса, Аллагь огъар 100 керен салават сала». Имам Агьмад гелтире, къардашлар. Пайхаммар айтды дей, алайгьиссалату вассалам, пайхаммар айта: «Магъа бирев гелип айтды дей, Аллагьдан гелип малайик айтгъан: من صلى عليك من أمتك صلاة كتب الله له بها عشر حسنات. Ким сагъа умметингден 10 керен салават салса, 10 яхшылыкъ языла шогъар. ومحى عنه عشر سيئات, ондан 10 яманлыкъ тая. ورفع له عشر درجات, 10 даражагъа гётериле инсан. ورد عليه مثلها, шо кёпде шогъар къайтма да къайта, къардашлар». Къара, бек уллу зат Расулуллагьгъа салават салмакъ, Расулуллагьны къыйырына, ону сюегени болмакъ бек уллу ишлерден. Биз, къардашлар, муна бу сагьат биз пайхаммарны асгьабаланы къыйырында болма сюебиз. Пайхаммарны къыйырында болма сюебиз. Дагъы, дагъы, дагъы сыйлы женнетлерде болма сюебиз. Но о даража алмагъа бизин гючюбюз чатмай. Неге чатмай? Гьар ким Аллагь яратадыр да бир башгъа затда. Шолай яралмагъанбыз биз. Но сокъмакъ бар. Сокъмакъ бар бизге. Не сокъмакъ десегиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «المرء مع من أحب», ким кимни сюйсе, шону булан бирче болажакъ дей. Къардашлар, сююп бажармакъ, Расулуллагьны кёп салават салмакъ, бек сююп бажармакъ, шу сёз бизин Пайхаммарны къырыйына элте. Даража булан, ибадат булан тюгюл, сюймек булан биз Расулуллагьны къырыйына барып къалабыз. Шу мисалла, дюнья мисалгъа ошатдырсакъ биз, бир прокурорну, бир начальник милицияны, бир главаны, бир президентни, бир ювукъ адам болса, уланы бир шашыкъ буса да шо, шону наказать этмей, шашыкъ, баралы деп йиберип къоя шону. Шону мисалы, лап да бек къыйышмаса да, бираз сизге, бизге англамакъ учун айтаман дагъы мен. Инсан гюнагьгъа батса да, Расулуллагьны кёп салават салса, Расулуллагьгъа кёп-кёп сюйсе, шону йимик, шашыкъ деп гетип къалажакъбыз, къардашлар. Иншааллагь, биз балагьдан къутулуп гетежекбиз Расулуллагьны сюймек себепден. Амма бу якъда гюнагьларыбыз болмаса чы, Расулуллагьны къырыйына яхшы ерлешип олтуражакъбыз, иншааллагь. Бек уллу ибадатлардан Расулуллагь, къардашлар, бизге айта: «Кёп салават салыгъыз, сизин салаватларыгъыз, къардашлар, مغفرة لذنوبكم, сизин гюнагьларыгъызгъа гечмеклик». Кёп даражалар излегиз салават салмакъ булан, мени салават салмакълыгъым, то есть сизин салават салмакълыгъыгъыз, къардашлар, мени сизге шафаат этмеклигим. Убай бин Каъба, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьар заман салават салыгъыз. Пайхаммаргъа, гьали инсан магъа шулай мени макътагъыз десе, бир тамаша бола о. Тек Расулуллагь Аллагьны янында даражаны гёрюп айта: «Эй, салават салыгъыз. Магъа кёп салават салыгъыз». Расулуллагь умметни къутулма сюе, гьар заман айта болгъан. О заманда Убай бин Каъб, къардашлар, айта: «Я Расулаллагь, нечакъы сагъа салават салайыкъ?» Уьчден бир пайны, гечени уьчден бир пайны. Пайхаммар айта: «Яхшы болажакъ», – дей. «Ну, артдырсагъыз дагъы да яхшы». Бир дагъы айлангъан заманда айта: «Эки пайын, уьчден эки пайын салайым». Бу айта: «Салыгъыз, тек артдырсанг дагъы да яхшы болажакъ». «Барын да салайым», – деген заманда: «إذن تكفى همك ويغفر لك ذنبك». Бары да вакътинги салават салсанг, Пайхаммар айтгъан, олай болгъан заманда сени къайгъыларынг къалмас, къайгъыларынг бары да кютюлер, «ويغفر لك ذنبك», гюнагьынг да къалмас, гюнагьынг да гечилер дей. Къардашлар, ибадатны бола тюрлюлери. Тек ибадатны Аллагьу Таала оьзюню Гьабибин эсгерген заманда, ибадатны намазсыз, намаз къабул болмай. Башгъа затны бир башгъа затсыз къабул болмай. Амма Гьабибине салынгъан салават намазсыз да, гъапуллукъ булан да, нечик салсанг да, салават деп айтагъан ибадат къабул болмай къалмас. Къардашлар, биз бусурманларбыз, альгьамдулиллагь, бизге Мугьаммадны эсгерген заманда, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтмагъа бир заманда бизге уялмагъа ярамай. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар айта: «Лап къызгъанч адам айтайым сизге», – дей. «Лап къызгъанч адамны сизге айтайыммы?» «Айт, я Расулаллагь». Мен оьзюн эсгерген заманда, Мугьаммад деп эсгерген заманда, саллаллагьу алайгьи ва саллам деп айтмайгъан адам инг де къызгъанч инсанланы бириси деген Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ону учун, къардашлар, сиз любой ерде Пайхаммарны атын эшитсегиз, лап азы алайгьиссалам. Алайгьиссалам. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Унутмагъыз шуну бир заманда да, шуну айтмагъа, къардашлар. Расулуллагь, къардашлар, алайгьиссалату вассалам, гьадислери бар. Уьч тайпа адам болар деген, аршны тюбюнде салкъынлыкъда болагъан уьч тайпа адам бардыр. Биринчиси: «من هم يا رسول الله, кимлердир олар?» – деген заманда, бириси айтгъан: «Мени умметиме бир къыйынлыкъ гелген заманда, шону къыйынлыгъын, къуллугъун кютген адам, биринчи адам. ومن أحيا سنتي, мени сюннетими тиргизген адам, мени сюннетими юрютеген адам кёп. ومن أكثر الصلاة علي, магъа кёп салават салгъан адам». Шу уьч де адамны Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айтгъан, не деп? Аршны тюбюнде инг де исси заман салкъынлыкъда болажакъ деген шу тайпа адамлар. Къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аты ончакъы да сыйлы. Эгер бир адам бир арапча язагъан заманда Мугьаммад деп язды, гьа? Мугьаммад деп язды. Саллаллагьу алайгьи ва саллам деп язса артына, шу кагъыз чирип битип къалгъанчагъа, нече йыл? 10 йыл, 15, 100 йыл. Шо салават шонда барчагъы заман, шончагъы заман сагъа салават язылып тура, савабы. Къардашлар, бу Аллагьны досу, Гьабиби, оьзю учун бар зат яратгъан, Аллагьу Таала лап да инг де оьзюню нюрюнден яратгъан Расулуллагьны. Къыямат гюн болгъан заманда бары да пайхаммарлар, бары да умметлер шо пайхаммарны байрагъыны тюбюнде болажакъ. Пайхаммар себепли, пайхаммар туруп, сёйлемей туруп, дагъы адамгъа сорав ихтияр болмажакъ, къардашлар. Пайхаммарны уммети женнетге гирмей туруп, биревге де женнетге гирмеге гьарам, къардашлар. Шону учун وروى التيمي عن زين العابدين أنه قال: علامة أهل السنة كثرة الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Агьлу сунна деп айта чы. Ва бу агьлу сунна деп айта. Шону аламаты инсан кёп салават салмакъ. Кёп салават салагъан адамгъа, гьа, шу агьлу сунна деп айтсагъыз да ярай. Китапларда шолай языла, къардашлар. Неге тюгюл эсе, Расулуллагьны кёп салмакъ. Расулуллагь бу авлакъда къалгъан гьайванланы йимик бархакъ турагъан заманда бизин шо затдан чыгъаргъан кимдир? Бизин чыгъаргъан Расулуллагь. Бар затгъа чыдап бизге динни етишдирген кимдир? Расулуллагь, къардашлар. Шону учун шо адамгъа баракалла бермесек, не пайда бизден? Шо адамны хатирин къалдырсакъ, биз Расулуллагьны хатирин къалдырсакъ, къыямат гюн барып огъар Расулуллагь кёмек эт деп айтмагъа нечик адам, инсанны бети багъажакъ? Адам алейгьиссалам, китапларда языла, къардашлар. Бу заиф гьадис. Заиф гьадис бизде де къоллама ярайгъан гьадис. Адам алейгьиссалам, бизин атабыз Адам, анабыз Гьава булан ятма сюйген заманда Аллагь айтгъан булагъа: «Гебин гьакъ бер», – деген. «Я Аллагь, гебин гьакъы недир?» – деген заманда, «10 керен салават салмакъ», – деген. Лап ахырынчы пайхаммар Мугьаммадгъа, алейгьиссалату вассаламгъа, 10 керен, 20 керен салават салмакъ, шо сени гебин гьакъынг деген. Шо замандан билген Адам алейгьиссалам ахырынчы пайхаммар инг сыйлы экенни. Къуранда бар, къардашлар, маънасы. Бары да пайхаммарлар Адамдан башлап бизге, бугюнге ерли, бизин пайхаммаргъа ерли, алейгьиссалату вассалам. Барына да китап берилеген заманда, китап берилеген заманда, сени вакътингде Мугьаммад гелсе, сени вакътингде Мугьаммад гелсе, алейгьиссалату вассалам, сени динингни къояжакъсан, шону динине табиъ болажакъсан, шону артындан пурмандан чыкъмажакъсан. Къардашлар, Аллагьу Таала ону билсе де, о вакътиде пайхаммар чыкъмайгъанны, не учун язгъан ону? Бизин Мугьаммадны, алейгьиссалату вассаламны, абурун артдырмакъ учун, шону абурун, сыйын билдирмек учун бары да китапларда язылгъан, къардашлар, шону гьакъындан. Муса пайхаммарны заманында, Бану Исраилде Муса пайхаммарны заманында, къардашлар, бир пасат оьлген. Бир хулиган, пасат. Ону, эй, сен бу пасат адам нечик бола, бир алкашны, бирев де гёмме сюймей ону. Аллагьу Таала Муса алейгьиссаламгъа айта: «Сен ал ону, жув, абурлап, гебинлеп гём ону». «Я Аллагь, бу не себепдендир?» Бу айта, бир керен о Тавратны ачгъан эди дей, Муса пайхаммаргъа тюшген китап, Таврат. Шо Тавратны ичинде Мугьаммадны атын гёрюп дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам деп шогъар салават салгъан эди дей. Шо себепден Аллагь ондан гечди, сен ону жув, гебинлеп, абурлап, сыйлап гём деп айтды дей. Къардашлар, гьали салават деген заманда кёп айтыла салаватны гьакъындан. Гьали китапларда бар, имамлар айта, 300-ден аз болмасын дей. Суткада 300-ден аз болмасын дей. Салават кёп салагъанланы арасына гирме сюемсенг, 300-ден аз болмасын. Бирдагъы бир имамныки бар, 500 деп де бар. 500-ден аз болмасын гьар гюн салынагъан салават. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа кёп салават салагъанлар, чыгъыгъыз бу якъгъа десе, шу 300 сама салаватны салагъан адам чыгъажакъ шу якъгъа. Муна бугюн бу сагьат Арасат майданы, масала, къара халкъ, ну, онда миллиардлар булан халкъ болажакъ. Пайхаммаргъа салават салагъанлар, шу якъгъа чыгъыгъыз десе, чыгъармысыз? Нечик ойлашасыз? Ким чыгъажакъ бу якъгъа, ким чыкъмажакъ? Гьали, муна гьалиден окъ оценка беригиз оьзюгюзге. Шону учун, къардашлар, гьёкюнмежексиз. Бары да ишигиз кютюлежек. Шо Расулуллагьны сююндюрсегиз, бары да ишигиз сизин алгъа баражакъ, бары да ишигиз сизин кютюлежек. Бир керен бизин Айшат анабыз, пайхаммарны къатыны, агьлюсю Айшат, баягъы чыракълар ёкъ, бир затлар ёкъ. Шу къарангылыкъда бир затны тиге болгъан. Къолундан тюшюрюп къойгъан инени. Къолундан тюшюрген. Шо вакъти бираз ел де къагъып, чыракъны да сёндюрген. Къап-къарангы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гирип гелген, Расулуллагьны нюрюнден, Расулуллагьны нюрюнден жабардагъы инени табып, анабыз Айшат алып къолуна къайтып башлагъан, къардашлар. Расулуллагь дюньялыгъында да шолай адам болгъан. Оьзюню нафсы чыгъып, ругьу къалгъан заманда дагъы да гючлю бола, дагъы да артыкъ бола, къардашлар. Сиз билесиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны 3000-ден къолай муъжизатлар. Бу ай биз сизге, Аллагь буюрса, Пайхаммарны муъжизатларын, Пайхаммарны сыфатларын, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны хасиятларын, шоланы охуп туражакъбыз сизге, Аллагь буюрса. Пайхаммарны гьакъындан сиз билсин учун, Пайхаммарны сюймек учун сизге о адамны яхшы таныма тарыкъ. Шо адамны сиз яхшы танысагъыз, бек сюежексиз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир керен гелген юртгъа, Мадинагъа, къараса, бирев антилопа, къувагийикни тутуп, охотакъгъа баргъан, къувагийикни тутгъан. Къувагийик сёйлей Расулуллагьгъа, Аллагь изну берип, сёйлетип ону: «Гьей Пайхаммар, – дей, – мени яшларым бар шонда къалгъан, мени бу адам тутуп къойгъан, мени яшларым ач къалажакъ, шонда сют ичме заман гелген. Ярай буса, сагъа тилеймен, сагъа, мен барып шоланы сют ичирип къайтып гелемен», – дей. «Сют ичирип къайтып гелемен. Пайхаммар, магъа бир кёмек эт», – дей. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Гелмей къалсанг, гелмей къалсанг?» Ол къувагийик айтды дей: «Мен гелмей къалсам, мен гелмей къалсам, сагъа салават салмайгъанлагъа болагъан налат болсун», – дей. Къара. «Сагъа салават салмайгъанлагъа болагъан налат болсун, мен къайтмай къалсам», – дей. О заман охотчик бу атгъа айтгъан, тутгъан адамгъа: «Йибер муну», – дей. «Ва гелмей къалса?» Бу айт: «Гелмесе, мен жавап беремен». Расулуллагь боюнуна алгъан муну. Барып сют ичирип гелген, къардашлар. Шо заманны ичинде Жабраил алейгьиссалам тюшюп айта: «Я Мугьаммад, Аллагьу юкъриука салам, Аллагь сагъа салам деп де айта, ва иззати ва жалали, ла ана архаму би умматика мин гьазигьи дабияти би авладигьа». Аллагьу Таала айта, къардашлар, муна шо бу сагьат, зат, къувагийик оьлюп къалса къайырмай, не болуп, оьзюню жанын сакъламай о адам, балалар нечик бек языкъсынды. Мен сени умметинге, Аллагь айта Пайхаммарны умметине, шо къувагийик балаларындан да бек языкъсынаман дей. Мен шоланы, шо сагъа къувагийик къайтып гележек, шо къувагийик сагъа къайтып гелегенде йимик, бары да савлай умметни къыямат гюн мен сени алдынга алып гележекмен деп айтды дей, Жабраил малайик алейгьиссалату вассаламны йиберип Пайхаммаргъа. Къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа онча да сюеген Расулу, онча да сюеген Гьабиби, Аллагьу Таала Пайхаммаргъа берип къояжакъ деп бар. Бизин умметни, ну, берип къояжакъ дей. Шону учун Пайхаммарны сююндюрсек, Пайхаммарны къолунда болажакъ ачгъычлар, биз гиреген женнетни ачгъычлары Пайхаммарны къолунда болажакъ, къардашлар. Шолай ихтияр бережек. Пайхаммаргъа дюньялыкъда бермегенми ихтияр? Сиз эшитгенсиз кёп хабарланы. Нечик хабарланы? Бирев бир зат эте, айта: «Сен женнет агьлюсен», – дей. Къара, Аллагьны ихтиярсыз тюгюл о. Аллагь шогъар ихтияр берген, шолайланы гийир деп айтып. Пайхаммар айта: «Сен женнет агьлюсен», – дей. Бирисине айтгъан: «Сен гирмежексен женнетге», – деген. Муну маънасы не затдыр, къардашлар? Аллагьу Таалагъа къаршы сёйлеген адам тюгюл ол. Аллагьу Тааланы бар затын билип, Аллагьу Таала ихтияр берген: «Шулайланы сен гийдир, шулайланы сен гийдирме», – деп айтып. Шону учун Расулуллагьны, къардашлар, биз салгъан салават етише Пайхаммаргъа. Биз салгъан салават, паланны уланы, паланны уланы сагъа салават салды. Къардашлар, сиз Расулуллагьны алдында сизин ата-анагъызны эсгергенни сюемисегиз, салават салыгъыз. Сиз бугюн бу сагьат салават салсагъыз, барып малайик етишдирип айта: «Я Расулаллагь, сагъа Торкъалиден паланча уланны паланча сагъа 10 керен салават салды». Къара, Расулуллагь сизин де таныжакъ, сизин ата-анагъызны да таныжакъ. Пайхаммарны заманында, къардашлар, Пайхаммардан сонг, гечингенден сонг, Расулуллагьны бир керен юрюлген башы, не, уьч керен, хата тюгюлсем, уьч керен да. Къадилер, тюзлегиз, уьч керен. Шо бир ахырынчы гьаж вакътисинде Абу Талгьат деп тураман, шону юрюлген заманда гьарисин оьлешген. Берекет учун, къарагъыз, Бухарилени, Муслимни ачып къарасагъыз, Расулуллагьны тюклерин оьлешген, къардашлар. Къара, адам башында кёп зат бар тюк. О дюньягъа яйылгъан олай тюк. Шо тюк, къардашлар, варис пай этип уьч тюк болгъан биревде. Биз севдюгерчини яза китапларда, уьч тюгю болгъан ону. Атасы оьлген заманда малны эки пайлап бугъар тийдирте, бугъар тийдирте. Уьч тюк бар. Бир тюкню тийдирте бугъар, бирисине тийдирте. Уллусу бир акъча сюеген зат болгъан, бу айтгъан, бу тюкню де эки бёлейик дей. Ну, малны пайлама тарыкъ чы. Гиччиси айтды дей, я, шону гесме, пайхаммарны, ну, пайхаммарны тюгю чю, гесмейик шону. Уллусу айта, давай, ал эсге, шону ярты пайын, ал эсге, малгъа алышдырып къояйыкъ дей. Бу айта, разимен дей. Бу тюкню ала гиччиси, ону орнуна бере малны, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, аламны еси болгъан, Аллагьу Тааланы гьабиби, уьстюндеги баракаты кёп уллу зат, къардашлар. Узакъ къалмай о ярлыгъа айлангъан, муну берекетинден бу байлыкъгъа чыкъгъан, къардашлар. Бугюн бу сагьат бизге олай тюклеге къарамагъа имкан да бар. Чеченде бола, например, башгъа, бизде Дагъыстанда да бар. Тек болса да, къардашлар, билип къоюгъуз, салават. Салаватдан гючлю зат ёкъ. Салаватдан гючлю зат ёкъ. Салаватны салыгъыз, къардашлар. Салаватны салсагъыз, сиз Расулуллагьны сюегенигиз бир, бираз къалмай Расулуллагь сизин де сюйме башлай. Ону да билип къоюгъуз. Бизге бугюнден башлап, къардашлар, Рабиул аввал башланды. Шону учун Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, уьйдегилеригизге айтыгъыз. Мавлет ай башланды. Пайхаммарны сыфатларын уьйдегилерге айтыгъыз. Гьар гюн 300 яда 500 салават салыгъыз барыгъыз да. Муна шондан, къардашлар, башланажакъ бизин, иншаллагь, берекетибиз. Бир затны этме сюе бусагъыз, бир дагъы бар. «Идан тукфа гьаммука» деген заманда, шунда бу сагьат охуп гетдик биз, кёп салават салса, адамны иши кютюлер дей. Биз ишибиз кютюле буса, биз сразу гьайкел ёкъму, яда бир зат болуп къалгъанмы экен деп ойлашабыз гьар заман биз. Бир ишигиз, къуллугъугъуз кютюлгенни сюе бусагъыз, масала, шу ишигиз бажарылгъанны сюесиз, мен ният этдим шу ишим мени бажарылмакъ учун 1000 керен салават салама. Шо ният этип шогъар сал, сен гёресен ишинг бажарылагъанны. Сен салават салманы уттурмайсан, къардашлар. О ишинг бажарылмай къалса, 1000 салават салгъансан. Инсан уттурмай, нечакъы салават салса, Пайхаммарны берекети болса тюгюл, о адамгъа уттурмай.